þá komið að lið 9, skýrsla bæjarstjóra. Ásthildur Sturludóttir bæjarstjóri fer yfir helstu atriði í störfum sínum frá síðasta fundi. Gjörðu svo vel, Ásthildur. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, mig langar til þess að fara stuttlega yfir þau verkefni sem hafa verið á mínu borði undanfarnar 2 vikur. Miðvikudaginn 21. september var einstaklega ánægjulegur dagur en þá lá leiðin til Grímseyjar, þar sem reisugildi kirkjunnar var fagnað og ég vil segja bara til hamingju öll sömul hversu vel verkið gengur. En kirkjan komin með þak og það byrjað að klæða hana og byrjað að raða steinklæðninguna á þakið og hægt verður að vinna innandyra í vetur og húsið allt hið glæsilegasta og miðað við áætlanir þá gert ráð fyrir að kirkjan verði vígð sumarið 2023. Síðustu viðtölum við umsækjendur starf sviðsstjóra fræðslu og lýðheilsusviðs fóru fram í þar síðustu viku og í síðustu viku var svo tilkynnt ráðningu en það Kristín Jóhannesdóttir sem skólastjóri Giljaskóla sem mun leiða sviðið og ég vil óska henni velfarnaðar í nýju starfi. Laugardaginn 24. september fékk ég þann heiður að opna formlega sýningu á listasafninu á Akureyri þar sem listafólkið Rebekka Kúnis og Kristinn G. Jóhannsson sýna verk sín. Og þetta eru einstaklega fallegar sýningar báðar 2 og ég hvet ykkur til þess að heimsækja listasafnið og alla aðra. Fyrsta helgin í október mun nú ekki gleymast í bráð en mikið hvassviðri, rigning og hástreymi gerði það að verkum að umtalsvert vatnstjón varð á Oddeyrinni á Akureyri á sunnudeginum, auk þess sem að það var rafmagnslaust stund. Ég átti fundi út af þessu með Norðurorku starfsfólki sveitarfélagsins sem kom að málum og fulltrúum Hafnasamlags Norðurlands og ég satt einnig fund viðbragðsteymis ráðuneytisstjóra þar sem óveðrið á Norður- og Austurlandi og viðbrögð við því voru rædd. Ég heimsótti líka strax síðastliðinn mánudag nokkra atvinnurekendur á Oddeyrinni sem stóðu í stórræðum eftir að flætt hefði inn í fyrirtækið þeirra og talaði og sömuleiðis í síma við nokkra aðra. Það þurfti aldeilis að taka til hendinni eftir óveðrið og ég leyfi mér að dást að dugnaðinum hjá þeim og hvernig þessir einstaklingar fóru af stað með sinn rekstur strax á mánudeginum þrátt fyrir mikla skemmdir og ótrúlega mikið vatnsmagn sem gekk inn í fyrirtækin hjá þeim. Nú í síðustu viku var lokahnykkurinn vegna jafnlaunavottunar sveitarfélagsins. Þá fóru fram úttektir sem allar gengu með miklum ágætum sem afar ánægjulegt. Það gott að þetta í höfn og hvað framhaldið varða þá ætlum við að standa okkur miklu betur. Aðalfundur Moltur fór fram í síðustu viku og einnig átti ég og skipulagsfulltrúi fund með fulltrúa húsnæðis- og mannvirkjastofnunar uppbyggingar áætlun ríkis og sveitarfélaga á húsnæði næstu árin. Nú þá var afskaplega ánægjulegt að fagna með börnum og starfsfólki Oddeyrarskóla í síðustu viku þegar vígsla var á nýju og stórglæsilegu útileiksvæði og mér skilst að það sé stærsti leikkastali á landinu. Hann allavega hefur vakið mikla athygli hjá börnunum í bænum. Landsþing Sambands íslenskra sveitarfélaga fór fram hér á Akureyri í síðustu viku frá miðvikudegi til föstudags. Það sem sannlega stendur upp úr þar þessi þarfa umræða varðandi tekjuskiptingu sveitarfélaga og ríkis og það hverjum manni ljóst að við stöðuna verður ekki lengur unað. Sveitarfélögin þurfa meira fjármagn til þess að geta sinnt þeirri þjónustu sem til ætlast og þá gjarnan af ríkinu sem notabene setur lögin. Það var líka þörf umræða starfsumhverfi kjörinna fulltrúa og hvert við ætlum að stefna í þeim efnum og hver þróunin verður á næstu árum. Mun fólk hafa áhuga á því að verja tíma sínum í að vinna fyrir samfélagið ef engu verður breytt? Ég velti því fyrir mér. Og á sunnudaginn sótti ég aldeilis frábæra tónleika í Hofi þar sem félag eldri borgara stóð fyrir. Þvílík og önnur eins tónlistarveisla í tilefni af 40 ára afmæli félags eldri borgara á Akureyri.
og ég þakka kærlega fyrir skemmtunina. Ég held að það sé sko sannarlega ástæða til þess að hlakka til að eldast og ef að þetta er fjörið sem var þarna á sunnudaginn. Og í gær var fundur með þingmönnum Norðausturkjördæmis og fulltrúum Akureyrarbæjar og í morgun þá tókum við á móti forsætisráðherra þar sem við fórum yfir nokkuð mál sem tengist ríki og sveitarfélögum og sem við teljum að þurfi að endurhugsa og vinna betur til hagsbóta fyrir samfélagið allt. Ég læt þetta duga sinni. Takk. Þökkum Ásthildi Sturludóttur fyrir góða kynningu. Eftirtaldar fundargerðir lagðar fram til kynningar: afgreiðslufundur byggingarfulltrúa 22. og 29. september 2022, bæjarráð 22. september 2022, fræðslu- og lýðsráð 19. september 2022, skipulagsráð 28. september 2022, umhverfis- og mannvirkjaráð 20. september 2022, velferðarráð 14. og 28. september 2022 og hægt er að nálgast fundargerðirnar á heimasíðu Akureyrarbæjar. Þá var fundi slitið 18:09. Takk fyrir fundinn.